Nos a presenta ayera, a pidi un reunion ayera den Parlamento pa nos a haya informacion di e Minister Presidente riba costo di bida y lamentablemente mi tin cu bisa cu e reunion cu nos a pidi nos no haya e reunion ey, pero nos a mira cu ta tin tur Minister a bin bin grita bin zundra den Parlamento. Ta hopi cla cu e wega cu ta worde hunga na e momento ta kita cu e gobierno aki ta pretende cu nan a haci un cos, un fabor grandi pa pueblo pasobra cu tres cen coriente ta bay baha cu tres cen na e momento kinan y esey ta e unico momento cu nos lo conoce un rebaho pasobra cu e calculacionnan cu tin na e momento aki ta duna indicacion hopi cla cu ta te na binti 27 web por duna un reduccion trobe. Pasobra te na e momento ei, web ta bai kumpli ku tur e rekisitonan legal i ku e lendersnan ke mester kumpli kuné pa e por redusí e preis di awa of koriente di un forma responsabel. Loke ku mi ta haña hopi lamentabel ta ku e gobièrnu aki ta purba di tira kulpa riba tur hende. Nos a tende ayera ku nan ta papia riba Spartaco Guini. E hendenan ku a kuminsá un proyekto di hotel mi kisa 40 aña pasá òf 30 aña pasá, nan ta papiando riba nan ora ku nan mester responsabilisá nan mes pakiko e preis di awa i koriente a subi asina dramátiko na e pais aki. Mi ta tende nan ayera ta bisa ku e preis di awa i koriente awor akinan ta mas barata ku ora nan bini den gobièrnu. Mi kren bo no por tuma pueblo hasi di estado akinan. Realidat di bida ta ku bosonan a mete den e maneho di web. Promé boso nombra tur boso friends and family, boso famianan tur ta esnan ku ta dirigí e kompania. Bosonan a ninga di hasi lo korekto, esta redusí òf di, kon ta bisa, no redusí, boso a keda sin hedge, anto ora ku bo hedge bo ta logra di mantené e preis na un sierto nivel. Esei boso no a hasi i e konsekuensia di esei ta ku e prijsnan a subi dramaticamente. Ora cu boso mester tuma e pasonan corecto cu e companianan, e e e managersnan den compania a bisa bosonan ki boso mester haci, boso a keda sin haciele y bosnan a percura pa e compania perde 111 miyon florin y awor akinan esun cu tin cu paga e 111 miyon florin ey bek ta e pueblo. Ke men, lo ta bay tuma nos dje awor akinan te binti 27 Pa nos por yega na paga esei, pasobra esaki tin por sali fe bo sako, no sako di friends and family, no sako di minister presidente ka permiti esaki tuma lugar, no no sako di primo, omo, tanta y campañador, e ta bay sali fe sako di e pueblo. E homber chikito, e comerciante, nos tur tin ku bay paga pa percura ku e hendenan aki por sigui ku e fiesta ku nan ta haciendo. Anto ora ku nan por bin parlamento pa ni sikiera bisa bo e berdad, bin por gaña bo, y ora mi ta kere ta momento ku nos tin ku sali y bisa bo e realidad. E berdad ta cu responsablemente e cos ki por wordo baha na 2027. Y tur ta bisa bo na mi no sa ki dia, bo sa masha bon ki dia, pasobra e presentacionnan cu nos ta, informacionnan cu nos ta haya, boso tambe ta haya nan, boso sa masha bon ki ta e realidad y unda bo sa hinca nos. Un otro tema mi ta kere toch importante prome cu nos switch na cualkier otro tema, ta e hecho cu e pa loke ta costo di bida, E prijs di awa y coriente tin un impacto no solamente riba esun cu tin cu pag'ele, pero tin impacto tambe indirecto riba bo pasobra cu e comerciante tambe tin cu pag'ele y awor ta nifica cu e ta calcula den e prijs cu bo prijs ta subi porque bo ta pag'ele pa bo mes y bo ta pag'ele dobel ora bo tin cu paga esun di e comerciante tambe. Esey ta e realidad di bida. No ta solamente partido avp ta keha y pidi pa gobierno responsabilisa su mes. Gremionan ta kehando. E sindikatonan ta kehando i asta nos a mira e e organisashonnan sosial, e organisashonnan di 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 por ehèmpel hende grandi ta sali i ta bisa tende loke ta pasando awor aki ta inakseptabel, insoportabel pa nos hendenan. Gobièrnu a subi tur preis na pais Aruba, a duna un kompensashon di 45 florin na nos grandinan i awe mi ta tende nan ta bisa ku nan loke nan a hasi ta un tremendo trabou i nan a kompensá e èkstra gastunan. E komersiante ta bisa bo no ta bèrdat. E nos gran ta bisa bo ku tene 45 florin ku nos haña di di rekompensa òf di rekompensashon no ta sufisiente, esei ta nifiká ku bo tin ku tuma pasonan mas drástiko. I e pasonan ku bo mester tuma ta para e fiesta di Friends and Family. Manera bo a primintí den kampaña, para e fiesta di Friends and Family. Para e outokarnan ku bo sa usa ei, redusí e kantidat di ministernan di ocho pa shete, pasobra nos tin minister den momento akí. Mi ta bis'é, mi a bis'é vários ora, mi ta ripití, señores, tin ministers den momento akinan ku tin kartera ku ta mas chi nan henter nan kartera komo minister ta mas chikito ku di un direktor di un departamento grandi na pais Aruba. Enton mi ta kere ku si esei ta loke ta pasando bo tambe mester komprende ku bo no por kontinua di di malgastá plaka di pueblo si pueblo ta sufriendo manera ta sufriendo na e momento aki. No lubida e remedi ku nos grandi tin ku paga ku hopi ta bisti neki laga remedi para para numa. Mi no ta tumele ku tur konsekuensia pa e komunidat. E inhustisia aki mester para i mi ta mirando despues ku e a pidi reunion e hende aki ku no ta tuma e kos aki na serio, mi ta kere ultimo solushon ku lo resta probablemente ta ku e pueblo mes mester bai kaya pa eksigí e redukshonnan ku e pueblo ta haña ku e meresé.